Vastuhel ei ole, olemme otsus üksmiselt vastu võtnud. Meie päevakorra kolmas punkt on tiigitana 61a, krundi detailplaneeringu vastuvõtmine ja avalikule väljapanekule suunamine. Ja ettekandeks on taas kõnetoolis abilinnapea Raimond Tamm. Palun. Lugupeetud volikogu liikmed, vastavalt siis volikogu poolt 2012. aasta 15. märtsil kinnitatud lähteseisukohtadele on koostatud tiigi 61a krundi detailplaneering. Ja planeeringu koostamine algatati siis eesmärgiga muuta krundi maakasutuse sihtotstarvet ja kaaluda olemasoleva tööstushoone korterelamuks restaureerimise ja ümberehitamise võimalusi. Krunt on meil pindalaga 2832 ruutmeetrit, asub kesklinna piirkonnas Toometaguse Vaksali asumis ja krundil paiknev tööstushoone on siis ehitismälestis. Selle hoone restaureerimiseks on koostatud ka muinsuskaitse eritingimused. Linna üldplaneeringuga on piirkonna maakasutuse juhtfunktsiooniks määratud ühiskondlike hoonete maa, aga tegelikult on selgunud, et tulenevalt nüüd hoone kaitsetingimustest ei ole sinna tegelikult ühiskondliku otstarbega ruumi kavandamine liikselt lihtne ja muinsuskaitse eritingimused on pidanud võimalikuks hoone restaureerimist, ümberehitamist, korterelamuks. Ja olemasolevasse hoonesse on siis kavandatud kuni 20 korterit, maakasutuse sihtotstarbeks on määratud elamuma, vastavalt muinsuskaitse eritingimustele hoone põhikabarid kõik säilitatakse ja krundile täiendavat ehitusõigust ei kavandata. Juurdepääs krundile on tagatud tiigi tänavalt, parkimine on lahendatult samal krundil, seal hulgas siis kolm kohta parkimiskohtadest hoonemahus ja vastavalt lähteseisukohtadele on siis kavandatud üks parkimiskoht ühe korteri kohta, kokku 20 korterit, 20 parkimiskohta. Linnavalitsus teeb volikogule ettepaneku planeering vastu võtta ja avalikule väljapanekule suunata. Aitäh, palun, kas kellelgi on küsimusi selle ettekande kohta? Küsimusi ei ole, aitäh ettekandjale. Ilmselt tuleb sul siia istuda kohe, see on lähedal käia. Ja taas on kaasettekandeks sõna arenguplaneerimiskomisjoni aseesimehel Jelena Kalbinal. Palun. Austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed, tiigi tänava 61A kinnistu detailplaneeringu arutelu toimus meil samuti 12. märtsil ja otsus oli toetada detailplaneeringu vastuvõtmist. Aitäh! Aitäh! Kas kaasettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh kaasettekandjale. Sõnavõtusoove ei ole. Kas on repliigisoove? Repliigisoove ei ole. Järjekult ei ole ka diskussiooni, millele lõpetab lõpsõna ja panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 34, palun hääletada, kas keegi on vastu. Vastuhääli ei ole.